Sut i ddweud wrth DWP am newid yn eich gwaith a'ch enillion os ydych chi'n gweithio i chi eich hun ac yn hawlio Credyd Cynhwysol? Bydd y fideo hwn yn esbonio beth sydd angen i chi ei wneud os ydych chi'n hawlio Credyd Cynhwysol ac mae eich gwaith neu enillion wedi newid. Mae'n bwysig eich bod chi'n dweud wrthym oherwydd gall effeithio ar eich taliadau. Bydd angen i chi roi gwybod eich bod yn hunan gyflogedig os ydych yn unrhyw un o'r canlynol. Cyfarwyddwr cwmni cyfyngedig. Rhedeg eich busnes eich hun ac yn gyfrifol am ei lwyddiant neu ei fethiant. Cael eich talu am nwyddau neu wasanaethau rydych chi'n ei darparu yn reolaidd. Partner mewn partneriaeth busnes. Dyma ganllaw cam wrth gam sy'n dangos i chi sut i roi gwybod am y newid hwn. I ddechrau, bydd angen i chi fewn gofnodi eich cyfrif Credyd Cynhwysol. Ewch i hafan. Dewiswch roi gwybod am newid. Yna, gwaith ac enillion. Yna, gofynnir i chi ddarparu gwybodaeth am eich gwaith gan gynnwys unrhyw enillion disgwyliedig ac os ydych chi'n hunan gyflogedig. Gofynnir i chi nodi'r dyddiad pryd y digwyddodd y newid i'ch gwaith. Yna gofynnir i chi am eich sefyllfa waith bresennol ac os ydych chi'n gyflogedig, hunan gyflogedig, y ddau neu'n ddiwaith. Gofynnir i chi a ydych erioed wedi gwasanaethu yn lluoedd arfog y Deyrnas Unedig. Yn olaf, byddwn yn gofyn i chi gadarnhau'r manylion rydych chi newydd eu darparu.